ご利用ありがとうございました。なお、ご利用ありがとうございます。
Thank you for watching my video. Please subscribe to my channel and give it a like. See you next time. Bye.